opinion pang sila daga Singhason constituency yang kang low yes men rong mahiri from bang jadi yes along arpu kecelara mai मतलब TS ke senga mai along apor mission long si naga tong long sen pini labang som mai long mai cari pon mai hampo pan nilemi ngakong kan akiru ki perfect lo ite kini ili tu ma party ki me ki chok nang ki pramana la pramana pan lam the si ni ijai pon dia pana for ni ki pot kan perdame pini la dakle tum ki tong ma pan ke ni amut pisi ni le ni ngakong pen choro party lo alang litung ki kadu ko be central committee long keja ke ting le pen sisi long keja ke ting tu nili pen senior atum faide lo oh pini alang litung ma pan ni ngakong pen ni choro de thi nili etini lamthei ke paklang junji mati ke jai dun jalam ke lo nili abang ke 2022 ni kan Allah khairan lagi labang soil tum kaching honplik regional political party APHLC a party like 2029 ring kan si rada parmana pan lapen rada joine am hang petek mon lo si halabang sonin kan hut pen same labang so political party am hang petek that pen ongdong political party itu national party ke cikrong tum lapen abang ke senior penilo isi pakleng mucet regional political party itu labang so APHLC asong aphan kang nek choy ipu choy lapen social media hong jai long bang ke halabang so porhut APHLC long live pu gathang ni amat ha jakong pen nane social media long ketok duna bang laki isi emhang dip check pen halabang so hut APHLC long live pu ketok dun je phan lapuan sa hos do de klotang te itu tok dun dai he halabang so porhut armu da kompik lang si halabang so porhut militemat halo social media long APHLC aphan ingtang kring pen ke support non elite mo phane ke japon bom APHLC sar jai kathar IS retired officer lapen nampar dame alang nilong ongdo masong yap potum ke tirap dundo laki litum ka do besami chinilo ilitum VP sar Rajesh Tiso lapen litum central committee long spokesperson sar angtong intigator lapen abang litum West Karbi ang longpen dikron sar ke hai lapen kado kabe atum same halabang soda lang tu pidupi kam klem lo si halabang so porhu APHLC a party aphan muni detum kang nek choy lapen abang ke iputot ilitum thengong lo sapini yani kedam tang ilitum MP election hot ilitum armu aphai la khai ilitum chelong lo labang so party aphan bangko ana rada tum si vote kipi lapen ningkacing sam lapen abang ke kasaport ma abang ke ilitum thengong lo lakili tum lakni dokayar muan si ilitum armu aphai ilitum chelong kon lo laki anut kapre kali ilitum kaching honpi sa jai kathar alangli inut khai pharma aphan ninga klong pen kachipi de labang pu ajoine lasi nili mathadam lo kai kis apor sa nili mathadam da labang so political party along jong si komat ne bang pu si president posonma lakuan ajir nanding de ji labang so political party so pinier ni ani bang si munit ahong kha lapen munit aphai munit to maning ke pen nang bat bom lan lapen nang kam bom lan lasi inglong haro da phan mate karbi khai phan jasemet isi labang so khai so to wir de jipu ana makan hon pensi ilit maphan to war ipaklang na lake ilitum kaching hon party sar jai ka tharpen ajok lo
Lapen nili Thailand ninja sinili biut kopo ili tum APHLC ara phat nang ke ber lapen nang ki putok Thailand do nang tum ke social media long si high thought social media long nang tum ke lam ka chadam ta high thought lapen apang ke kacing tam ta high thought kapusan sili tum aphan nang bok seta nang tum election apang ke chapai ni sili tum hanang putdi nili non het nili ning apang ke aviada portion li tame net na kerap kanang koklo India angkang long recognize regional political party ko ang dumapun kasi penangan APHLC ladak nili kithek panglong do lake keceng abang ke Aam Aadmi Party AAP putak latakalang lo lapen abang ke All India Ana Dravida Munitra Kajagam AIA DMK lapen abang ke DMK po Dravida Munitra Kajagam lapen TDP po dagalang lo lake Telugu Desam Party po lapen Assam lang bangke Assam Gana Parisad AGP lapen United Democratic Front po UDF lapen All India United Democratic Front AIUDF lapen kapek Bihar long Jammu and Kashmir long lapen Kerala long lapen Maharashtra long kapek state long sane regional political party do non ilutum India long laki BJP government kali laki alliance mate coalition government kali makala di harpar 400 par pudi kedamtang MP election hadalang itu BJP itu election kali makala 400 par kali total kuan yang tesa kelong oh alang itu government form on edet lapen ili tum APHLC party ke 2019 pelon 2026 am pelotang ke ningkan kon ili tum keraning ke ningkan proxy vet lang lasin ili halap son ili tum APHLC party aphan social media long high thor ili tum aphan ki put aphan nilihin pen reply kan tu kipigang tu bang ke lahan lo kona the state among a regional political party tum si ningkan photrok pen government from that mate isia council isia jurisdiction along regional political party itu political career kita success dat pro kodak history long sih kita mah pusing rat mafan karju yang tu ave kedi ili tum ta chini ne pelutang tu hedi ili tum methang mata ning bijaji labang solang oh kalang te malaho kita tu naraji apor kecpi tu naraji ali bila ho pusili tu medai di wang joyi chini me pelutang te ini gini lai history alam litum chini ndek wang litum hirin deji lase halaka dog kan kapek state long same regional political party itu bangkuan an lone aningkan kacesong government ben hedi kacedan lan pen pc halatum same alang tamta isi amethang government alang tum tamne kacerai lo sili tum APHLC party bangke ningkan proxy vet lang ningkan proxy lapen 2027 upcoming MSC election bangke ili tum APHLC party pensi council bangke nang cari po laki ahok lang lo kalimat lang di lasi ili tum ning citu binang ni ASDC party rem hok pen non ningkan kon lo lang tum nang kacerengan udah ningkan ingkora proxy par et lo silo gede nang cereng tu mal seperti hal apa hal nangnya pu la ASDC tu kan Johnson Bay lapen kala Daniel Teron tu kan social media long high thor pun mana pu tu kan ningkan ingkora proxy ke par et lo nang kecereng tu ji lang mana nang kecit hur tu ji kali non bangke amen aman ta non bangke avit lo papai dak lah asabet ibat bahini dalam Johnson Bay tu lapen la
Daniel Teron itu batai si hala duplicate APHLC itu jadi kecenek kecetur matnongnya inut tanong le kalimat lambi hala pun kening kaning koraklok simon parale tame amen andan cering le latin isi bangke kongres parti itu latin bangke bang isi India long government kerul tang tu ningkan ke po latin ang po apang tame alang tame ke hai latin ke atang sedulu latin ke latum tame non ningkan krepi di ningkan krepi non running le latum tanang caringon elak kalima kala tak ilutum APHLC party tungke ningkan troksi gatlang nangkit cumni kali nangke har loklang kalima kala be nangke har loklang lasimon ilutum ke wangji MLA election ilutum tebok piglo non ceklian trok vetlo lasiladak sing hasona rat atum stane nang litum ansosek nang teman ning ceparong nang teman ning cepetepan papen kacini nang lang atum stame nang litum metang kai sigat pinaka potsi tham me pare me chunungri me lasenang litum stame labangso abeng bang nang litum ceklen potsi ke wangjelang MLA election bang ke mesenten ladak sing hasona constituency stame cepai pon PUSI pilih hintan nang litum panding kala karo